Salmo 17 Oración de David Oye, oh Señor, justicia. Está atento a mi clamor. Escucha mi oración, hecha sin labios de engaño. De delante de tu rostro salga mi juicio. Vean tus ojos la rectitud. Tú has probado mi corazón, me has visitado de noche, me has refinado, y nada inicuo hallaste. Lo que pensé no pasó mi boca. Para las obras humanas, por la palabra de tus labios, yo observé los caminos del violento. Sustenta mis pasos en tus caminos, para que mis pies no resbalen. Yo te he invocado por cuanto tú me oyes, oh Dios. Inclina a mí tu oído, escucha mi palabra. Haz maravillosas tus misericordias, Salvador de los que en ti confían, de los que se levantan contra tu diestra. Guárdame como lo negro de la niña del ojo. Escóndeme con la sombra de tus alas. De delante de los malos que me oprimieron, de mis enemigos que me cercan por la vida. Cerrados están con su grosura. Con su boca hablan soberbiamente. Nuestros pasos nos han cercado ahora. Puestos tienen sus ojos para echarnos por tierra. Se parecen al león que desea ser presa y al leoncillo que está escondido. Levántate, oh Señor, prevén su encuentro, póstrale, libra mi alma del malo con tu espada, de los hombres con tu mano, oh Señor, de los hombres de mundo, cuya parte es en esta vida y cuyo vientre está lleno de tu despensa sacian a sus hijos y dejan el resto a su familia. Yo en justicia veré tu rostro, seré saciado cuando despertare a tu semejanza.